Kampala haosa te in chi hi hin room la hi, school kitchen la hi a. Khosung kichai te, Kampala kho kichai ta. Kho. Ka thal la ro lo cha he ka nom pi. Ani kam he. Cho po pa lu ni ha ni. Tu hin thu ahi titi, thu hi neo khat detail hung kihe jep tan, in sei u te. Haijang hi in sagi tabang cheng ahi. Gampal hi in 10, 10 plus ho tabang hi cheng ahi in. Jingkal langa hi thingnoi ho hi lut uva, fund achop uva, fund ho hi achop tup uva, mipi ho hi asol doh uva, cha hi in ahal u ahi in, hiche hi koi khut nung ham ti chu ginmo a hin ahung kihe doh tan. I kibepi lou vang uva hi, i be te ho hi, hile akilom e ti hi haosapu chapa kona hi hetthei ahi tan. I ginmona hi ipi jeh a kihal ham ti ang hi doubt neo neo hi aum e. Keima tah jong ka ginmona hi neo neo aum in ahin, mipi lah a seidoh thei vang chu, kiseidoh lou vang chu nom lou ding ahi na. Chu chu seipo hitin, ginmona thei um ho chu. Chu chu, hichu jeh jong chu hi daham ahilou le ipi jeh ham ti jong chu kihe pon. Haijang hi tu hile vel ni kihal ahi tai. Mei in akah na hi thum vei tai. Masapen a 93, 92 lai a chu i be te hon hal lha uva. 2019 ha, 18 ham khat a hi mei in ana kah kit na, tua hi thum vei na a mei akah ahi tai. Haijang hi vel thum akah ahi tai, Gampal hi khat vei ahi in. Tua hi akiging momo chu, chenkhompi ho ahi ti hi ginmona, 90, 99% ti ham hi ginmo suspected ahi tan, haosapu chapa kona chu amaho hi ahi ti chu akimu tan. Tua hi Gampal a jam ho,